En plein air dans la forêt pour une sortie sympa. Aujourd'hui, pas de tente, pas de hamac, juste un sac de couchage et ce sera un débrouille pour passer la nuit. Donc on va voir ce qu'on va faire. Aujourd'hui, le temps est vraiment idéal. En fait, il fait une vingtaine de degrés. Donc pour marcher, c'est bien. Ce sera chouette pour faire le camp. Et je sais que la nuit sera par contre beaucoup plus fraîche, puisque nous sommes début septembre et que bien, la température chute vite. Ainsi en fin de journée, ça me laissera un petit peu de temps pour trouver un endroit avec de l'eau pour pouvoir faire un bivouac sympa et voir comment je vais me débrouiller pour me faire un petit coin pour passer une nuit sans avoir froid, tranquille, peinard quoi. Ben voilà qui est parfait. C'est exactement ce que je cherchais. Un bon petit ruisseau d'eau vive, bien pure et bien fraîche, qui va nous servir de base. Je vais redescendre un petit peu vers l'aval pour voir où va ce ruisseau et établir mon camp un petit peu plus par là. Voilà, j'ai trouvé un endroit qui me semble parfait, assez sympa. Je suis vraiment au bord du ruisseau. Il y a une petite plage de galets au bord du ruisseau qui permettra quand même de descendre parce que le ruisseau est quand même assez bas, il est bien creusé, c'est plutôt un petit torrent en fait. Et donc il me permettra de descendre, prendre de l'eau sans se casser la figure. Et ici je vais faire le petit tour du propriétaire là. Je vais dégager cet endroit là, j'ai un endroit là qui est là, assez cool. Je vais le dégager. Je vais regarder le meilleur endroit pour faire mon petit coin. Et puis ouais, ça va être sympa ici, ça va être chouette.
Alors, l'encadrement de mon magnifique lit rustique est terminé. Maintenant je vais remettre des bois du coup à l'intérieur. Et puis après on mettra le matelas isolant. Super. Et voilà, c'est sommaire, mais on est bien isolé du sol. Et ça c'est vraiment important. Maintenant, on va mettre le matelas isolant. En fait c'est un matelas mousse de l'armée allemande. Que je vais tout simplement ouvrir dessus et qui va me faire une isolation supplémentaire. Et surtout, je vais pouvoir enfin m'asseoir un petit peu à mon aise. Comme ça, et en plus on est sur une pâte mouillée. C'est parfait. Le sac de couchage. Et c'est nickel. C'est un sac de couchage qui supporte, enfin qui permet de se protéger des températures jusqu'à moins 5 degrés je crois. Donc ça ne devrait pas poser de problème pour passer la nuit. Il me faut de l'eau potable, donc je vais en puiser dans ce ruisseau et je vais pour la traiter utiliser un filtre. Le filtre que j'utilise, c'est un filtre de la marque Katadyn, c'est le petit modèle Be-Free. Ça fait ouais, je pense 3 ans que j'utilise, j'ai jamais eu de problème. Bien évidemment, j'essaie toujours dans la mesure du possible de prendre de l'eau courante à la place de l'eau stagnante. L'eau stagnante, j'ai jamais très fort confiance, même filtrée. J'en ai déjà pris, j'ai jamais été malade, mais voilà, c'est quand on voit un peu de l'eau qui a l'air un peu saumâtre comme ça, c'est pas terrible. Tandis qu'ici, on peut franchement se servir. Donc ici, je vais tout simplement déjà remplir la bouteille en caoutchouc. C'est une espèce de plastique souple qui est hyper solide. Franchement, moi je le plie dans tous les sens dans mon sac. Il n'y a pas de fuite. Et même si l'eau, on peut voir, peut avoir une couleur un peu bizarroïde, quand elle est filtrée comme ça, il n'y a pas de souci, on peut la boire. Donc on peut la boire comme ça, ou simplement pour faire son café, sa popote, quoi que ce soit. Il n'est pas encombrant du tout, il est facile à porter. Il y a quand même une contenance d'un peu plus d'un demi-litre, 0,6 litres. Donc c'est déjà une bonne petite réserve d'eau. Et par-dessus le marché, ce qui ne gâte rien, c'est qu'il est hyper facile à nettoyer. Quand je suis à la maison et qu'il faut nettoyer le filtre, en 5 minutes c'est fait. Donc voilà, franchement, c'est un bon plan, c'est un bon tuyau, je recommande. Alors en ce qui concerne l'utilisation du filtre, c'est simple. Il suffit d'ouvrir le bouchon et de presser très très fort pour avoir de l'eau potable, bien filtrée. Alors bien évidemment il faut pousser très fort et le débit n'est pas énorme, mais c'est tout à fait normal puisque cette eau passe par différents filtres avec des trous de l'ordre du micron ou quelque chose ainsi. Donc oui, il faut pousser fort pour que ça sorte, mais bon voilà, ça nous permet d'avoir toujours de l'eau potable à n'importe quel endroit qu'on soit. Donc
c'est nickel. Et voilà, hein, mon petit corps est terminé, fonctionnel. C'est pas 5 étoiles, clairement, mais voilà, on va être abrité, on va être bien au chaud, on va être isolé du sol, et on a même une lampe de chevet, magnifique. Voilà, prêt pour une bonne soirée tranquille, et bien au chaud. Ça, je vous le dirai demain matin, on verra bien comment on a dormi, mais il fait, voilà, je suis optimiste. Bon, ben voilà, j'ai vérifié la tension de l'abri, tout ça est nickel. Maintenant on va manger un petit truc, des petites saucisses. Miam. Ce sera pas trop pour ce que j'ai marché et ce que j'ai pu couper comme bois, l'air de rien, pour juste pour faire tout ça, quoi. Ouais, c'est la récompense. Je suis allé vider le jus un petit peu ailleurs. Et voilà, on commence à entendre. Quelle heure est-ce qu'il est? Là, il est 19h35. On commence déjà à entendre des cris d'animaux, d'oiseaux surtout. La forêt est vraiment très calme en ce moment. Et moi, je vais voir ce que ça a donné pendant la nuit. Elle est bien cette forêt parce que il y a autant de feuillus que de résineux, et c'est assez sympa d'avoir un beau mélange d'essences de bois, d'arbres différents. C'est toujours plus beau, il y a énormément de fougères. En plus avec ce petit ruisseau qui va me bercer pendant la nuit, ça va être très bien. Bientôt ce sera le brame du cerf. Et c'est peut-être un petit coin, un endroit qui serait intéressant de ce point de vue là. En venant jusqu'ici, j'ai vu beaucoup de points de passage d'animaux. J'ai vu beaucoup de crottes de différents calibres, de différentes, enfin, en tout cas de différents animaux. Et clairement, j'ai vu beaucoup de crottes de chevreuil et de biches. Et s'il y a beaucoup de biches dans le coin, bah, il y a des chances qu'il y aura du brame. Voilà. Bon. On va aller rester même là dans le ruisseau.
Ah, une belle journée qui commence. 7h15. On va commencer par se faire un bon petit café.
voilà. J'ai passé une bonne nuit. J'ai pas eu froid du tout, au contraire. Il a même fallu à un certain moment que j'ouvre le sac de couchage parce que j'avais trop chaud. Donc ça c'est bien. Ce que j'aurais dû faire peut-être, c'était de entre les rondelles de bois et le matelas isolant, j'aurais peut-être dû mettre des épaisseurs de fougères ou de fines branches de sapin parce que c'était quand même un petit peu dur. J'ai un petit peu l'impression à certains moments de dormir sur une planche en bois. Mais bon, c'est pas grave. La nuit était très calme. J'ai pas beaucoup entendu d'animaux. C'était quelques chouettes, quelques rapaces. Celui qui a boire un petit café comme ça au bord du ruisseau. Au petit matin. C'est assez génial. Petite bestiole ici. Le produit que j'ai mis pour repousser les insectes, il est vachement efficace parce que j'ai failli un moustique lui tourner autour de moi. Et c'était en fait ce qui me faisait un peu le plus peur de passer la nuit, c'était le moustique. Mais ce produit-là, je sais pas, je regarderai la marque, je la mettrai dans le commentaire, mais c'est super bien. Franchement, c'est ça le bonheur. C'est ça le bonheur. D'avoir la chance de pouvoir vraiment avoir la capacité d'apprécier des moments aussi simples, des moments aussi basiques. Quand j'aurai fait mon café, je vais effacer toute trace des sueurs.
passage dans le Gralbach. Ben voilà, il y a le soleil qui est vraiment en train de se lever là maintenant. Et ben voilà, je vais quitter ce charmant petit endroit qui m'a servi d'auberge pour la nuit. Vraiment un superbe coin. Et bien sûr, on ne laisse aucune trace. Ça, c'est toujours la priorité. C'est le credo, c'est le must. Il faut jamais rien laisser derrière soi. Il faut toujours tout laisser, ne rien abîmer, tout laisser comme on l'a trouvé. Et on peut repartir avec la satisfaction.